Bekkunore ju ju, somajje somari lok, ecche Facebook-o maddhome aro dugo hobor loi eja bocche, iben olode Bangladeshot. Akkoi ami sitto no gurinei video-an akkoi ekka hotta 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 tare habiya bisse. Ejo salen ami video-an sei, te video-an sei jate ami hena hoide hoda batta hoi sebong. Te ei milebo olode Rijangji Chakma, Rijangji Chakma gurinei age. Senotte olode ei milebo hi oye, iskulo bela hi oye goi, hi bojong hoda hoye goi, nami ase ekko sebong. Te aro ikku ta bap ma unore hittey pressure dedon, mattorune ba adammiune ba hena hoide padi manuchune hittey pressure dedon, seni sebong, se jaite hena hoide ami hoda batta hoi sebong. Ejo, hakkon se salen. আপনারা হয়তো অনেকে আমাকে চিনেছেন আমাদের এলাকার একমাত্র বিদ্যালয়ে করুণ দশা নিয়ে কথা বলার মাধ্যমে। Thik age? Duchan mui gocchong, bul jekke mui gocchong, tumi more jai mone hoi ta goro na. Jehetu mui je hi hoide hinikken guri dangor oyong, hinikken guri ami hon poribesh peye, se poribesh hoda hone hoi iskulo hoda utte, se iskulo hoda hone hoi uggo mastor otte prottahar gurinei ta naman habinei jeyegoi, ta seat habinei jeyegoi. Se hoda noi otte, ecche adamme paralle patir probab teni peyotte more pidedon pitton. Duchan mui gocchong, more jai guribar tumi icche goror, tumi jidu dagiba otte. Jikko dol agon, tumi more jidu ta dagiba mui sidu ebar raji. Kintu tumi mo family re nineni hono hoda no hoyo. Mor family hono duj nei, tarare tumi no dakko. Mui sang mor family nirapotta. Mui duj gurinei mo family otte. Mor hissu odok mui no sang siyan. More tumi habinei baji diba na mari nile na nije otte gadot diba. Siyan otte tumi goro. Hintu mo family re tumi iyot no tanyo. Mo family re tumi hissu no hoyo. Mui tomattun iyan sang. Mui do otte sidikken gurinei otte tarare iye no gorong. Mui otte mo sigono golpo otte. Hidikken guri dangor oyon, hidik hon poribeje dangor oyon, siyan otte tomaloi share gocchong ai. Iyen judi mor bul oide oi, tumi more jai guribar tai icche goro. Family re, kintu mo family re, please, tumi iyot mo family re no tanyo. Mui tomare ajjur guri hongor. Ja kisu doliyo hotte party agon, tumi more dago. Mo gatto mui nije hurim. Tomar mui otte utsorgo guri dong mui. Mo life-an mui sotto hoda hone hoi. Mo jibono golpogun judi hoide tomar loi share gurinei, siyan judi mor dus odi or, mor judi pap odi or, tahole tomatte mui mo jibonan utsorgo guri dilung. Mui hoda dongor. Ami do ekku hotta hotta, hotta hotta guri mui tomare video-an degilung ba video-an hena hoide sela tumi ba hobor pela. Ei video bo do bohut social media-t hena hoide soler, ikkunu soler.